wabarakatuh. Ya paganayan na kadsukur kanu Allah. Kagina ya tanu itagu sa ginawa na da pinakamapia a bangagian a kitab ya tabia Quran. Quran na amaingka batian nu taw a ikhlas su kapembatia, pembalasan nu Allah. Su taw a bakikineg, pembalasan pun nu Allah sa mabumpa balas u taw a pembatia sa Quran. Ikatelu, na amaingka enggulan u taw su panduan na Quran na namba na di den makasibay sa dunia sampay sa akhirat. Ikapat a kapia na Quran, na amaingka ikukum u bangukum su Quran na makambantang su bangukum enggu makua nu kawagib, makua nu pegkukumen su kawagib. Ikalima a kapia na Quran na amaingka inggubirnu nengka su Quran na taman ka su tiuba. Ikanem, na endaw den i kagkua nengka kanu panduan nu Quran na da ka belisin na ipulung ka na Allah. Kagina su Quran na langun taman na makagaip. Ka isa den a makagaip na su kinaatul u Allah sa kanu manga huruf. Ikadua na kinaatul u Allah kanu manga surah. Ikatelu na kinaatul u Allah kanu manga ayat. Ikapat na kinaatul u Allah kanu manga kalima. Na da matun nengka a kitab a mamakagaip a kaumanan i kapangimbenal nengka sa Allah ya tabia su Quran. Enggan ku sekanu sa pairu a upama. Aden san satiman bu a kalima a da mayabit sa ped a surah, ka nakaisa bu. Ikaisa na su Kautsar. Da mayabit i nan sa ped a surah, ka san bu ba sa Suratul Kautsar. Da mayabit i nan a ped, ha? Ikadua, a'tainaka. Da bun mayabit i nan sa ped a surah, ka san bu ba sa Kautsar. Amay menem ka iyabit ka sa ped a surah na Baqarah. Da mayabit sa ped a surah, ya tabia Suratul Baqarah. Amaingka iyabit ka sa ped a surah na Iyyaka. Da mayabit sa ped, ya tabia Suratul Fatihah. Aden menem san ayat, kalima a nakatelu linabit. Makagaip menem. Mana su kinadtalu nu Allah sa "natawaffayannak". Nakatelu i namba linabit. Ilay nu i Qur'an ka nakatelu i namba linabit. Ngin i ma'na na "natawaffayannak"? "Wa imma nuriyannaka ba'dalladhi na'iduhum aw natawaffayannak." Aden antu Muhammad na ipailay mi sa leka su inipasad ami a siksa ku manga taw a pendaruaka. Aw natawaffayannak, atawa ka imatayan ami pan seka. Kadtalu nu Allah sa "natawaffayannak", imatayan ami seka Muhammad, nakatelu bu linabit. Ka ayat ni Qur'an ka da mayabit i nan, ya tabia nakatelu. Endaw paganay linabit i "natawaffayannak"? Suratu Yunus. Ika-14 ka ayat. "Wa imma nuriyannaka ba'dalladhi na'iduhum aw natawaffayannak." Tanudi nu ka Suratu Yunus. Upama ka bilangan ka i ganat sa Fatihah, Baqarah, Ali Imran, ya nin kauma sa Suratu Yunus, ika-10. Suratu Yunus. Tanudi nu. Ka da menem guna antu bangagi, amaingka pedteku-teku ku den pedteku ya, na kaitu di ba mandu. Ikadua a natawaffayannak na Suratul Ra'd. Tanuri nu kay Suratul Ra'd, nauna antu Suratul Yunus. Temundug ka Suratul Ra'd, ika-40 ka ayat. Ilay nengka menem i iganat sa Fatiha taman sa Suratul Ra'd, ika-13 su Suratul Ra'd. Bali u papagumanan nengka i Suratul Yunus sa 10, enggu Suratul Ra'd 13, 23. Last a natawaffayannak lu linabit sa Suratul Ghafir, ika-17 ka ayat. Fasbir inna wa'dallahi haqq, imma nuriyannaka ba'dalladhi aw natawaffayannak. Ilay nengka menem i iganat sa Fatiha taman sa Suratul Ghafir, ika-40 su Ghafir. Na amaingka papamagumanan ta 10 a Suratul Yunus, umanan sa 13 a Suratul Ra'd, iuman su 40, pila? 63. Ngin a katutulu na 63? Natawaffayannak, i matay a nia seka Muhammad, 63 lagun bu i umul nengka. Bali makagaip. Ilay nu menem i kinaantang. Nia bu ba i kitab a da makasulat san sa liu, entain i minumbalun na entain i gkuan lun. Langun a kitab, mabatia nengka i author entain, mabatia. Quran, di nengka mabatia. Mabatia nengka i ped a libru, author nin, na mini-editor, entain a mini-edit lun. Quran di kapakay ibag-edit ka kamulka nengka. Na di mabatia u entain a minumbalun. Ugaid na paganayan den a lu nakabetad sa pagan-paganayan a ayat u entain i gkuan lun, bungkal ka i Quran, ya paganay mabatia nengka Suratul Fatiha, ya paganay a ayat nin, Bismillah, su ngala nu kigkuan sa Quran. Amaingka ilayn nengka i kulimpusan a surah, Suratun Nas, ika-114. Ngin i kulimpusan a Suratun Nas? Nas. Minal jinnati wan nas. Napupus su Quran. Ya paganayan a ayat na Bismillah, ya kulimpusan a ayat Nas. Manga taw. Ngin i maana nin tig u manga ulama, su Quran, kaped a ngala nin, risalah, sulat, risalatun minallahi ilan nas, sulat a lu ebpun sa Allah, lu pakatumpal kanu madakel a taw. Ugaid a ya problema na kauma i sulat a di pembatian. Upama ka ilayn ta, ya mabagel i kapapromote sa bangsa, kaumin kanu Quran. Kapama, tabia makasapulu, tabia sa manga datu antu nia manga untangaw. Kagina untangaw ka. Ilay nu i Kristian ka da datu nin. Kita manga Muslim i aden datu. Ngintu ka da datu na Kristian? Kagina ya kailay na Islam na ulipen si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama nin na Quraysh, ina nin na Quraysh, namba i sikat a pamilya, enggu namba i mapulu a pamilya, ugaid na sakali pan migkapulu, guna pembuat lu si Muhammad, antu ba i pagan-paganayan a tinemalima kanu Quran, na miskinan si Muhammad, da edtaluan nu Allah kawasa si Muhammad, ugaid inipulu nu Allah, sa ngin taman a kinapulu nu Allah si Muhammad, tig nin wa rafa'na laka dhikrak, inipulu i badtugan ka Muhammad, sa uman mayabit su Allah, mayabit si Muhammad, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngintu ka mapulu i badtugan ki Muhammad? Kagina pagan-paganayan a tinemalima kanu Quran. Taman sa dinatu nu Allah, taman sa kabangkit sa dunya. Kauma antu sa gay a mauli, datu si Muhammad, sabap sa kinatalima sa Quran, amaingka seka, pegklaim ka sa tupu ka na datu, inunta na apia Fatiha di nengka makayanga, kena ka tupu na datu, ugaid seka i pakatipu kanu manga datu. Ginawa nu kapinasya ku. O, aden sa galipunget si Ustaz Abdullah antu i kalipunget nin ka namba i mini-invite sa laki. Kagina katawan nu i nia ba amengka embantangan ka i agama, madakel i malipung. Kagina ka maitu na malegan sa maitu kami anniversary na Qur'ana. Insya Allah, Ramadan. Ilay nu i kapia na Qur'ana. Si Jibril i datu na langun a malaikat. Ngintu ka dinatu? Kagina lu pinaukit sa lekanin su Qur'an. Ilay nu ba? Lu nakaukit. Si Muhammad, datu na langun-langun na inaden nu Allah, pinataya nu Allah. Ngintu ka pinataya? Kagina sekanin i pagan-paganayan a mama a tinemalima sa Qur'an. Ilay nu i Qur'an, ka Makkiyah, Madaniyah. Lu nakatulun sa Makkah atawa ka Madinah. Na ngin a resulta? Makkah, Madinah, namba ba i dalpa malilintad taman sa kabangkit sa dunya sabap kanu power u Qur'an. Ngin i ikapat? 12 timan i ulan-ulan. Ya pinataya nu Allah a ulan-ulan na su Ramadan. Kagina san ba nakatulun su Qur'an. Linabit nu Allah san sa Suratul Baqarah: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat. Bilang nu, makauli kaw sa walay, kua nu i Qur'an. Bilang nu pila timan i huruf a namba. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Taman lu sa kulimpusan i nia. Ika-185 ka ayat. Bilang nu u pila timan i huruf nin. Ka ya kadakel a huruf nin, 185 ka huruf bun, lu bun i mibetad sa ika-185 ka ayat. Ha? Peri na makagip. Binali nu Allah su magabi a pinakamapia a magabi, su Lailatul Qadr, kagina lu nakatulun sa lekanin su Qur'an. Da mapia san a magabi. Ya tabia su Lailatul Qadr. Aden menem a manga taw untang aw. Nauma i Lailatul Qadr, dikena ya mauli pedsimba sa Allah ka timbasketball. Kapembantay ku masa Lailatul Qadr. Ay, kababay, kena na ini ipembantay. Ya ipembantay simba sa Allah. Ha? Kena di ku bu katawan, nan i manga bakla ku ni kapembantay nin. Ha? Kagina ka maitu na aden pidtalu nu Allah sa Qur'an. Sa ya ba nan pidtalu nu Allah na tig: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Ikagilek i fitna kauma-kauma, na kena ya nin bu masugat i pendupangan, ka apia da kadtalu ka na masugat. Ino ba i kinauma na karaal ba. Apia masgit a, aden di gajambayang ka nakagel. Kagina mambu madakel bun i di pedjambayang. Na makin i kauma den, kuana ka di pakangguna sa lekita. Ku mbabantangi tu sa mesa bitia, maya den ba i kadakel na limud, ya pun madakel sia ba di pedjambayang. Klaro. Ilay nu a. Ikagilek i fitna. Ngin i pidtalu ustadz a fitna? Ya fitna, makauma i karaal, pembutekad i lupa, belinog, virus, landslide. Fitna, namba na saguna nengka pan i mama nan i namba na tiuba. Tanuri ka, ka namba gailay nengka karalem, gailay nengka kabelinog, gailay nengka landslide, gailay nengka gagedam ka belinog, namba na padsa, unga nu galebekan ka a kadaruwakaan. Ka di man pembuat i namba i linog, dikena su kadaruwakaan tau. Saguna nengka pan i mama nan i tiuba. Tanuri ka ka nan na unga. Ugaid na ngin tidtu-tidtu a tiuba. Da pan makalinog a aden den tiuba. Da pan virus a aden den tiuba. Ngin namba a tiuba? Ya ba nan tidtu-tidtu a tiuba na langun a makaangga sa leka sa kasimba nengka sa Allah na entu ba i tiuba. Langun a makaangga sa kasimba nengka sa Allah, tanuri ka ka tiuba. Na aden antu na lu embuat sa wata, aden antu na lu embuat sa tamuk. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Di ba? Aden antu di ta pakasimba sabap sa wata ta. Aden antu ya pedtangunutan na wata. Aden antu na saki, makagkapitan aku. Na aden antu na di ku makapatindeg su kawagib u madakel a taw, di ku makatunay kagina kaangga ku na wata ku. Ka aden antu a wata ku nia, tig nin, ama, laki. Tig ku sige, datu, di ta inggay ka san tanu sa leka. Aden antu su kaluma ku, makaangga. Antu ba pebpia-pia na, ay, paisa ku na mimbayaran na inimatayan i duwa nin. Na apia gaid ginawa na manga babay kami, magaga na antu, magaga ku bun. Pinagkid si mama. Na da man problema u kagaga nengka. Ka importante magaga nengka bu taman sa naraka. Kagina na mapayag i nan a da katalima sa kanu kukuman nu Allahu Ta'ala. Ka ngin a resulta, emban na pasangan ka na bilanggu, emban na rakel i nagkaluma ru kaluma. Saki nagkaluma. Aden antu na embuat su tiuba sia sa kanu tamuk. Liu sa wata antu na sia man sa tamuk. Ilay ka ba ka madakel i pimbuatan a tiuba. Paganay miskinan. Makailay pun gid a taw. Guna pegkakawasa, di ka nin gaid mailay. Ino ka. Kagina napitna na tamuk ka. Paganay, pantalon pun sa manga maluwag. Guna pegkakawasa, short-short bu. Ika ba, migkadakel i tamuk, short su buntal, kagina short bun su agama. Yang tamanan ba short. Maitu mambu su babay. Babay paganay miskinan, aden antu a mapia gaid i katendung nin. Ugaid a guna bagenggi, pembatalu sa paidu gaid a tamuk, aden antu igulebed nin bu sia sa lig, aden antu a pedtendung na pegkuwan nin a decoration dikena simba sa Allah. Kagina ka maitu na mbalinganan tanu nan sa Suratul Hujurat. Ka ya mapia sa lekitanu na tatabang atawa bapagalia tanu. Ya mapia kakalimuan tanu. Kataw nu, u di tu sa maya kamuintag galupet su kapapagalia tanu. Laki saguna a analysis, galupet saguna su kapapagalia. Labi-labi den kanu kinauma nu election. Ka ped ba intu ba na galupet. Sampay saguna, di pun kapupugutan i isa. Ilay nu i area na Christian. Di kinapasad i election, tamana tu. Ilay ka i South Cotabato, di kinapasad i election, tamana tu. Nia sa lekitanu, di kinapasad i election, su nakataban, emba nin pembinasan su taw kinamuntralun taman kanu langun tinamampin. Katin seka ba seni makati ka saki. Ay, kapamana. Na nia ustu, u aden bu gilek nengka sa Allah, na makidsukur ka, na kuan nengka, di ka den inan ibangumis kanu manga taw kinamuntra sa leka, kagina nakuan ka den su kahanda, nia ustu sa leka, makimpanunuat ka su taw a da malini sa leka. Da ka nin kalini, enduken, ya matulang a leader, u di nengka magaga mapatampil su kuntra nengka, apia ma-neutral ka bu, alhamdulillah, timbang a natampil ka. Na ya menem ustu sa leka tinabanan, tana ka. Saguna pakakalipunget aku bu manusag kagina pidtalimbut aku. Subhanallah. Imaman ka. Dua ku bun na talimbuten ku bun. Tinabanan enggu tinamaban talimbuten, ugaid da taw makagaga ka mas expert intu i nagkuntra. So sa katalimbut, isa bu inan. Na ngin i resulta, amaingka ya embuat kanu dalpa i di ka pamagayun, ilay nu a. U ya di magayun su manga taw pendakwa, tanuri ka, kagkalubay su dakwa, san sa kagkalubay na dakwa na egkalubay su kapagagama nu madakel. Amaingka ya di mamagayun i nia pendakwa. Saguna bagepun. Karena nia manga taw ya nin bu bagalistu na mau kuana tagu kaliman ba pendakwa. Inunta pendakwa ba na da un pakanggunan. Basu. Taman a mengida, do benal makapasad. Ngin a diploma nin. Makatamping sa leka i diploma, ya katalima, san ba i nideket i ilmu sa diploma. U san ba inideket sa diploma, u matutung i diploma, mangagi ka na diploma. Amayka ya di mamagayun su manga du'at, nan pan ba, galubay su kapagagama nu marakel a taw, enduken, ya talu na manga taw, maya ba, endu i kiyugta, kagina di ta katawan u endaw tanu bagunut sa manga taw a nia maitu a kataw. Kagina tabiat a manga taw ba nia, ya nin tulikan, endu di pakatitu, kaluma sia min. Ka aden sia ba ustadz makagyuga, utin sa, ipedi pegyuga, apia si ustadz. Allahu Akbar. Ugaid na amayka edsambayang si ustadz, ya nin budatin, patari mu ka ustadz. Patari mu ka bago ka. U ya menem di magayun i manga kamal. Anu rin. Kagina entu i manga du'at antu, aden kinanda'wa nami sia tampal sa Laya. Nakaped den a di kapangagi na amay kagina manga ustadz, sabap sa ustadz. Allahu Akbar. Tanuri nu a. Ka ustadz kena malaikat. Ustadz kena nabi. Dikena perfect, ulama kena perfect, ustadz kena perfect. Na upama ka entu ba i kuan ka a gay den a galebek a ustadz, di ka bun makapagagama. Kagina kena ka perfect. Mana bun su kadtalu ku. Quran namba i agama. Quran napasad, maya bun ba sa Banggala. Napasad den i kinapanay sa Banggala, napasad den i kinagapa sa Banggala. Ugaid, apia ngin i kapulu na tela, apia ngin i kapia na tela, apia ngin i kapia na kinagapa, apia ngin i kapia na kinapamanay sa Banggala, amayka bugkugen i mimbanggala, kena ya aden tilan nin su Banggala, su mimbanggala i aden tilan nin. Tungkunan. Kababa amin. Upama menem ka ya di magayun na su manga kamal. Manga kamal. U ya di mamagayun i nia ba i kamal a. Tanuri ka, ka naisegan su kamiskin u manga taw. Ini nu. U ya di mamagayun su manga kamal, ka isegan su kamiskinan u manga taw a pegkamal a nia. Na nia ustu, pedtawagen ku sekanu a manga kamal, pamagayun kanu kun ba, enduken, amayka pedtalimbuten nu ren i kawajib ami, pegkuan nu ren, di nami ren kapanuntul, sabap sa ipegkagilek ami sekanu, di nu ren belunsani sa kaisegan i kamiskin ami, sabap sa kanu galebek kanu a di nu kapamagayun. Kagina ka maitu, kena ku galipunget. Nasakit i ginawa ku. Para mana mana pa ku masukli, manga kupon. Paggereg-gereg ka ngin daw i segereg. Kena kakuwa ku. Ya mapia sa lekitanu a kadusul sia sa Islam. Kagina pidtalu nu Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Saben-sabenal namba i dusul den na su manga taw a mangibenal sa Allah. Marakel i kadusul den, da garanti nin sa di makatikaya. Ya tabia su manga taw a mangibenal. Suled ku, tebped ku sa pused, da garanti nin sa di ku makatikaya. Kagina asal nin den si Adam, guna pembata, Qabil, Habil, binunu ni Qabil su ali nin a si Habil. Tebped sa pused. U sia menem sa maya isa sa ama, embiraya sa ina. Aden bun. Ka si Yusuf. Si Yusuf na 10 kataw i kaka nin. Guna bangaluma pebpaluma si Yaqub. Na lu pan ba nakambata sa dua kataw, si Binyamin enggu si Yusuf alaihis salam. Na ngin i resulta, da tinemipu kani Yusuf, ya tabia su manga kaka nin bun sa ama. Di ba? Mana da garanti nin a. Si Yaqub, sakataw pan i kaluma nin, 10 kataw den i wata, da pun suwerte. Guna bangaluma pebpaluman, a ya nin nagkaluma a babay na si Rahil, na lu pan ba su suwerte mimbuat. Ka mimbata sa nabi, ka si Yusuf alaihis salam. Ya nin maana, mimamantaw manga mama. Ka u da suwerte sia, luy. Asal menem na pakagaga ka. U nia bu menem bangaluma, pagabroad ka. Manawag lun da papet ka pangkadaren. Utu kagda na kaya ni na mama. Da ku malini sa maitu ba mama, papagabrudun ku bu. Ya nu kalini a mama na mama a mabagel i simba nin sa Allah. Nduken ustadz, makusug i namba simba? Ay, pibasa nu Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Na upama ka pegkiug ka, pamikul jabe. Manga taga-Prato. Ka nia mana manga daku ini makumplitu. Nia ba. Isa, dua, telu, empat, lima, enem, walu. Sia ku mapangkian. Ugaid amengka bagamu aku naman. Asal di ku bu pedtun ka matenggu gil ka nia ku nin kapasar a ulan. Mayan tu masampay nia ba i kadusul da, ya tabia embalianan tanu i Qur'an. Katawan nu, si Abdullah ibn Umar, su wata ni Umar. Katawan kagina tayu ni Abdullah ibn Umar. Umana bu, tig i Abdullah, ka makagaga aku ebpuasa sa di aku ren pembuka. Puasa, di ren pembuka. Taman sa edtahajjud aku ren sa di aku ren temulug. Enggu langun a tamuk ku a nia ka enggastun ku sa lalan sa Allah. Na amengka mauma su kapatay ku, na di makangguna i puasa ku antu a da ku ren buka, di makangguna i sambayang ku antu sa tahajjud sa da ku ren tulug, di bun makangguna i tamuk antu a pinggastu ku sa lalan sa Allah. Amengka mauma su kapatay ku sa inawa ku kanu pamusungan ku su kagkalimua ku kanu manga taw a pedsimba sa Allah. Ini ku katin. Saguna ku i mulmun. Pedtapar i kagula. Na kagina ka maitu na aren sia telu timan a abungan antu. A nadtalu nu Allah. Ika-12 ka ayat sa Suratul Hujurat. Ka nia ba i kaped a makatabi, makupak, makalupet kanu kapapagaliya tanu. Ngin i tig nu Allah? Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu kathiran minadh dhann. Inna ba'dadh dhanni ithm. Wa la tajassasu. Wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Wattaqullah. Innallaha tawwabur rahim. Suratul Hujurat, ika-12 ka ayat. Tinawag nu Allahu Ta'ala i bangimbenal. Da den tawag nin a di bangimbenal, ka magiaw di umul mantag. Hay bamangimbenal, abungi nu. Da tawan nu Allah i itagak ku. Ugaid abungi nu. Kagina amengka itagak, magegeg nengka den kambalian. Ugaid na abungi ka, nduken, taman a bibiag ka di ka makaiwas sa pidtalu a kapagantap aya. Ugaid abung ka, da ku mangantap. Kagina kaped, tig u Allah, kanu kapangantap kadusan. Ngintu ka ya pidtalu nu Allah i kaped? Dikena langun a kapangantap besen na mawag, kagina su kapangantap a dua timan. Kapangantap a mapia, enggu kapangantap a mawag. Na amengka kapangantap a mapia, da problema. Kagina ya nin itutu sa leka, antapen ka i ped nengka sa mapia, ya nin itutu sa leka na kagkalima. Ugaid amengka ya nengka iantap sa ped nengka i mawag, ya nin pakatutu na kapitas. Aren antu a pangantap. Masuk. Uli na. Kasipatan ku ba na. Di kinauma ku, di na manet sia. Kagina pangantap. Itagak i kapamagantap aya. Katawan nu ngin i taman a kaledsik a kapamagantap aya? Madakel i tiwalay na kambelag sabap sa kapagantap aya. Aren antu a bangantap i mama. Tingkad sambang ku bun a. Babay mambu nia bangantap ku bun. Ting ka ba? Pakasipata. Datu, datu, bay, bay. Di nu kasipatan si ama nu. Kami, may kapedtawag, bagena. Sabap kanu di nian kabalisaya, pakabitas. Su biasa ka di kini kapangantap. Marakel i nakabitas a diwalay sabap sa kawag na kabagantapa, marakel i natebped a kadsusul sabap sa kabagantapa, marakel i nabinasa a dalpa sabap sa kawag na kabagantapa, madakel i taw a nakambakwit sabap sa kawag na kabagantapa, madakel i taw a nabinasa i negosyo nin sabap sa kawag na kabagantapa. Ngintu ka di ka mamalisa? Sekanin i di bamalisa, paidu bun i katawan nengka. Apia su Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Mapayag, masuled na katawan nu Allah. Ugaid na namalisa. Batia nu pan ba sa Suratul A'raf, ika-12 ka ayat, nia pidtalu nu Allah, wa qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Hoy Iblis, ngin ka da kasujud inunta sinugu ku seka? O na ngintu ka minidsa pan su Allah, inunta katawan nin bun i sabap a da kasujud i Iblis, inipamandu salkitanu, salkitu pedi pebpapalisaya. Apia su Allah, katawan nin mapayag, masuled, pinalisa nin pun si Iblis. Ikadua, ya tu pan di pebpalisan i pagidsan tu pun a Muslim, apia si Iblis a namulka na Allah, pinamalisa pun nu Allahu Ta'ala. Enduken, u di tu papalisaya sa maya, marakel i minatay sabap sa kawag na antap. Minatay man si kuan antu kagina inantap. Sa ngin a inantap ku, mepedsilek. Na mapia ku rika na. Ay, taga kita kapamagantapaya, kagina nia ba kapamagantapaya, gabales. Ida ka benal. Hey, hey, ngin i sipat nengka ki kuana? Tig nin, enduken, enduken seka, ngin i sipat nengka? Nia ku tig nin sipat na masu. Tig nin benal ba, apia saki tig nin na maumba i kabatia ku a. Nangantap pan, di namiba pan. Ngin i ikadua, tig u Allah? Wala tajassasu. Hey, sino man nia penggula ya nu bu pedtulikan na pagidsan nu anan a Muslim, sa ya nu kapedtulik lun na padilan-dilan nu. Kapamana. Ka aden antu mambu sa kaibu, inia ba i tabiat sekanu ba nia. Su di nin kalinian na emba nin pedtulikan. Na nia man ustu, u di nin kagkalinian na di ka pedtuliki. Na nia na u di nin kalinian na emba nin pidtulikan. Taman sa tig, hey, hey, hey. Ya nengka si kuana. Tig, di ka bu katawan, na di bagu-bagu. Di mura sa, buti, buti. Bunu ka bunu. Katawan nin i di nin kalinian na enduken ka ya nin katameri-tameri tulik. Na ya ustu, u di nengka kalinian ka ped nengka na di ka den pedtuliki, makin seka den, inipenggula nengka, ya importante na gkasuatan nu Allah su galbekan nengka. Na ilay nu ba saguna i ganggula, sabap sa kapedtutulika ya, dikena ya bu pedtulikan. Upama i galbek ka, mapia i kinapatundug nu Allah. Hey, da ku mangantap a. Nanggula nu pedtuliki nan i kapuru sa banila-tila nu. Kagina pagan-paganay i galbek a taw mangantap. Ulian na antu ba tulikan nin den. Ka tig nin, hey, hey. Kapama. Endu ba na nakabulung ka nakapila gay ku na nia gapasang saguna nengka wasar na benal. O na ngin a kapabali nengka. Di ka penggula i nan, enduken, sukur ka sa Allah amaingka kawasa su kaped nengka, ngin i sabap nin, apia ngin i enggula nengka, di nengka magaga maangga su inukul nu Allah kanu uman i isa salkitanu. Taman ka pedtulikan bedteng. Na upama ka tulikan ka temegel, taman sa pembelibaken nengka den pedtegel, na ngin i resulta? Di pagdigka-failure intu i taw a, seka i ga-failure. Ka entu i natabu i bun pamangkali, kagina entu naganat sa Allah, seka pakesek ka, pakesek ka sa dunya ya masela na kauman ka sa gay a mauli. Na nia ustu na. Labi-labi rumia ba sa kami a bamendakwa. Ka amaingka mamiskin ka i, na ngin i pedtalun? Nia, mamilita ka pabangagi sa Arab kay, ka ba i manga ustadz, kena ba nganda sa reka. Kapamana. Ya bu pedtulikan. Aden na menem kakawasa ustadz, ka naka-service. Hey, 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 hey. Lo ba nangkin mo? Kapen da traffic na ka namba, masgit ba namba. Dar mambu bagaliwanun. Ku mamiskin ka i, di ta mapapangay ka manga ustadz a miskinan. U gkakawasa. Kapamana. Uno anan, me bagabras su masgit. Pembusina, tig nin bagabang su masgit. Kani kabuna gina. Nu paman. Ka subla amay ka sigunda nakapegay sa kami ba nia manga kursu. Ka ya taman a kasigunda nin na mana unjuk kadtalu ku. Paganay katipa na nitib. Guna pembuat i tayuan na di katawan u ngin i nakatipa, maya ba i katipa nia ustad. Na u di kena sigunda na bun i kapegay sa ustad, endu apia katipa binatuan ku sa ustad. Na ya tig ku nu panganana. Ugaid na saguna gapia den i ginawa ku. Ha? Enduken gapia i ginawa ku? Migkapulu saguna i aga na ustad. Enduken, entain i edtalu sa bantang, di galingayan i 50,000 sa kina i 45, asal na imatayan si ustad. Alhamdulillah. Nakaguas saguna i aga nin sa 50,000. Matay kun ka saguna, da problema. Enduken, ari di pan ka inisigkil kun ka sa surga. Ikadua, matay kun ka saguna, insya Allah, di makaguas sa 50 kun tundug na kun ka bundu sa gina. Yuta bu guku. Mailay ku seka. Di ku man seka sulian ka di na yuta sa hadapan sa Allah. Ugaid na mamatay ka sa inggit. Enduken? Kagina kadtalu sa bantang imatayan ka, jihad. Afdalul jihad qaulul haq inda sultanin jair. Pinakamapia kanjihad kadtalu sa bantang. U imatayan ka samba, inisend ka lu sa surga. Makauma su minimatay, tig ku nia ka den brother. Matay ka na inggit ka saki surga. Katawan ka gi kainggitan ka, sawalu i tayu pa di mu sa surga, mainggit ka. Ngin? Aden kayu makua 70. Kabayaan ku sa tanu manga babay a tagitu. Para paka-training ku. Di, baganya sa buka gini. Magabir na benal. Ay, ka ba? Dalu ba nia sa tig nin, da, di kena sakit nin mimbaksa ka. Tawag ka ku may Suratu Yasin. Ngin i bitiala nu Allah, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ngin i talu na lima, ya Allah, saki bun i minakas. Ngin i talu nu mata, ya Allah, nailay ku bun i kinasugat. Ngin i talu nu tangila, nakineg ku bun i kinambatu nin. Ngin i talu nu ay, saki bun i nalaguy. Ngin i madtalu nu dila, "Lima shahidtum alayna?" Ngin a kami talu kanu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Panun pan i nami kadtalu a pinadtalu kami nu Allah a sekanin ba i napadtalu kanu enggagaisa. Idtug ka ba antu sa naraka. Na nia man a kapamagimataya. Uman u kapakatigkel man i taw, di ka bagimatay ka ped nengka ka apia endu ku nga matay ku. Anga pan. Di ku bunting a mega. Ha? Na ilay ka, wala tajassasu. Saguna di kena ya bu pedtulikan intu, galebek ka, kakawasana, ka apia su buntal pedtulikan. Sa buntal ina mo. Allah. Kinadsurin ka sa buntal a ped nengka timbang a ya nengka pidsurian na su Allah. Enduken, ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Mapia i kinaaden nu Allah sa lekitanu. Seka den i pakatika pedsuri, apia sa timan a manusia di nengka gaga bagumbeg. Tig a na ta kinauma ku antu, ilay nu di kabagel u Allah. Tig a na ta kinauma ku antu, bengi ku pedtegen sa inday girani kina sa buntal. Unu, endu kinuwa su Allah sa maya ba a manga buntal u di kena saben-sabenal pakagaga sekanin. Na seka den i pedsuri. Apia sa kataw da numbal ka. Ay, anu sa kawata ku, oy. Sambu pinaukit i nan ka. Kena ka ina. Ka kanu Allah, ya pan mauli, u di nengka benal ba patidtun, san ibugel u Allah sa leka su kadusan nu wata nengka. Na ngin a ikatelu? Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Oy, da ku pendiriba kay. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Ka di nu bu man, tig u Allah, kalinian keman su sapu nu suled a minatay. San den sa kinaribak nengka timbang a kinan nengka i suled nengka a minatay su sapu nin. Subhanallah. Ingati ka i kabribak. Kena ku ya kabda sa i tamribak nengka. Ugaid a madakel sa may marites a. Ka nia den may nakakuana. Ka nia den i kinamarites. Kagina nabinasa na nia ba cellphone. Ka benal na kabina-binasa man i nia, amaingka ya penggamit lun i taw da bun gilek nin sa Allah. Ugaid a amaingka aden gilek nin sa Allah, pakauman sa kabangagi nin sa agama. Ugaid a ya madakel, ya labi-labi sii sa manga babay, tabia bu. Sia ba sa manga kaidad ku, manga teenager. Sino ko mamalitia? Ha? Aden pan a manga babay a, tabia bu. Di pakatulug mig-selfie. Madaling araw na. Di ku bun pakatulug. Ude kena kababo. Di pakialam ku sa di nengka kapegkatulug. Subhanallah. Aden menem antu bangumbay sa manga bitia ipe-post. Apia maledsik a bitiala, guna menem mabatia antu ini-share menem. Su mindusa, kinemua pun sa dusa. Ka ini-share pun. Allahu Akbar. Inunta katawan nin i entu ba a bitia pakapitna. Ino ba? Tu ba, kami karga nga batia ku, di tunggal. Makandaya ka. Kagina nia den kinagkateg sa lekitanu a marites. Kagina ya madakel sa lekitanu saguna, mabagel i kapangilay nin sa kapagukag nin, malubay i kapangilay nin sa kapagalian. Endu bu menem gatun i kapagalian, amaingka reunion. Kapapendeklara ku menem na sultan a. Inunta tabia makasapulu, tabia ya madakel sa sultan ba na apia nin kapagabrasa di mataw. Na, ya nin bu pagabrasan a manuk amaingka ipedsabu. Na, pailay nin pan sa pulis ka tig nin, mapia kun i pulis a manuk nengka. Bali ka bawal. Pero di mana, itagak ta i kapamagantapaya. Di ka ged peduli ki kaperengkanan, sa ya nengka kapeduli ku na i panilakila nengka. Ikatelu, da ka belibak. Katawan ka i di ka kabelibak. Hadis i Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Malendu a hadis. Su timpu a kina-Isra wal Mi'raj u Nabi. Nasagadan nin i manga taw, pegkukuten nin i beneng nin, maya nanggula lebin kapegken nin. Inidsa nu Rasulullah, Jibril, entain namba? Tig u Jibril, namba su manga taw a pegken nilan su sapu nu suled nilan, sabap entu ba kanu kabelibak nilan. Entu ba itagak ta i nan. Dikena ku ya kapembitiala sa nia aden sia. Ka basi da bu manguna sia, temugu ku masa lima entain a mateg sia lumibak. Anak, alhamdulillah. Ya mapasang a benal a taw a malibak pan a malebut pan. Ini aku babantangan, Torman, kagina di makanggula i kambitiala sa agama amaingka di ta ibantangan. Na kagina ka maitu na nia kanu sa musabaqah. Kapegkuntis bu i nia, sa ya bu nia pegkuntisan, na entain i mapia i kinayangag nin kanu endusan a ibelangag, ikadua, ibag-encourage bu i nia sa kanu manga wata a bamangagi sia kanu agama tanu a agama Islam. Balasan nu Allah su manga lukes. Labi-labi den i manga ustadz a nia, katanudi nu manga wata, manga ustadz a nia, na timbang a nia ba i ikadua a lukes. Kapamanula, maledsik a galebekan i kapamanula, al-aidu fi hibatihi kal-aidi fi qai'ihi, su taw a manula mana asu, endaw i kinauta nin, kinan nin bulawan su uta nin. Ha? Mamba i galebek a taw a mamanula. Ugaid, aden dua kataw a manga taw a mamanula a di mabatal, ya pan mauli kamulekan su taw a pamanula nia. Entu ba, kaisa su manga lukes. Amaingka mamanula su lukes, sabap bu kanu galebekan nu wata di pakatidtu. U di ka edtaubat, u di ka mangeni sa ampun na wata, kamulekan ka na Allahu Ta'ala. Ngin i edtalu ni ama, ngin i edtalu ni ina? Ngin nengka ipegkumangkami nengka, ngin nengka di ka ipegkalimu, inunta kanaut nengka pan. Di aku den makatulug. Satiman bu a tagenek ka di aku tulugen, ya tabia imatayan ku pan su tagenek, ngin nengka saguna bai, datu, ngin nengka ikumaya ku nengka den saguna. U di ka edtaubat a wata, kamulekan ka na Allahu Ta'ala. Ikadua a mamanula a di mabatal, su namandu sa lekanu. Amaingka mamanula su namandu, di ka den pabagan, pedsandangan aku nengka den, mababa i kagilay nengka sa laki, inunta di nengka magaus i namba u dikena sabap kanu ilmu a inipamandu ku sa leka, u di ka edtaubat, di ka mangeni sa ampun, kamulekan ka na Allahu Ta'ala. Kagina dua kataw a manga taw i mamanula. Lukes nengka, enggu su namandu sa leka, namba i mamanula, amaingka gabenalan su bamanulan, na aden antu na siksa nu Allah i makua nu taw antu a bamanulan. Labi-labi den i lukes ta, tanudi nu den. Lukes, dait a benal sa lekitanu i gulaman tanu. Lukes. Maya ba sa kami kena kepo man manga lukes. Apa gi bapa nia kena ko ini lukes. Nia sa gaga langun a nia sa stage a matua. Ugaid a da lukes sia. Kagina mbidayan i lukes enggu matua. Lukes pegkukuyang kes. Matua na matua. Nia ba si bapa, matua. Matua pun si bapa nia. Tapi ini berbeda, Pak. Na katawan nu manga babay, kagina nia ku kani bapa nia mabagel i support nin sa madrasa. Mabagel i support nin sa nia ka manga ustadz nia. Bapa, bangenin ku sa Allah, pakelen nu Allahu Ta'ala su umur nengka. Enggu iawa nu Allahu Ta'ala su aden penggelamen nengka a dikena mapia. Itangka nu Allah ka endu di ka gaangga kanu kapedsimba nengka kanu Allahu Ta'ala. Imbalingan nu Allah su langun nu tamuk ku sa nia a nausal. Sabap sa sia nu inusal su wata nu Allahu Ta'ala. Si bapa nia na upama bu ka aden sa galini na mapia gaid a makaluma. Di ba na? Kagina aden antu sia sa manga babay nia ka idad ku di malini. Ati, matua i ustadz. Ay, tanudi nu manga babay. Nia ba mapia makaluma na babay mangura na matua. Endu. Kagina sia sa Tebu, nia bun ba i mamisa matua. Maita ko, eh? Sia sa Niug, nombe kakuyan na lana na lain. Na ito ni bapa. Kagina sunnat maya ku makaluma na matua sa laki, udi mangura sa laki. Kagina amaingka mangura tanan atawa ka matua na da makua a sunnat. Kagina amaingka mangura langun na mambu ba sa agit. Amaingka pelenan agit i kanen nengka na aden antu lenukan ka. Ugaid amaingka matua, matua sa matua, da sunnat. Kagina talikura, kasi mayonin sa bikubu. Basta di nyawa. Bali sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.